Good morning, Good morning. afternoon. Malo Good le soifua manuia lenei taeao fou. A mai a o ko lenei taeao fou se ko au lelei so lenei taeao. Lei mea uma. Manaia. Mo le alofa ma le agalelei o Iesu, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, ia. Iesu ua tatou ulia mai lenei aso fou. Ia, maua foi le avanoa ma le afioga ia tatou faimoli, Ia. iko sili na kaukaua, Ia. susuga ia Fiso, Ia, Amosa Electrical. Ia. Ka magafa mai le gugu tama ta ta oa. Ia, tama ta Ta oa. Alo. Sau sau gasa, malo, tavai. Alo soifua lenei taeao fou. Lelei, Leni, o a mai lau susuga lenei foi taeao fou. E. Ia, faatalofa atu i le faafofogaaga a Samoa i koe fia o le lalolagi. Yes. Maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga i le aoao. Yes. Malo, Ia, malo. o lea ua fai atu nei ia E. le afioga ia Faumuina sa lilo i ou mafaufau o le a ou o le a ou taupe le lava i le taeao lenei. O le a ou huka i le taeao lenei le lava. Ai sao ai o avanoa le amo foi ia Faumuina ma una sangi taeao. Yeah, sao lelei, sao lelei. A ua kele kako kalagoa le o le o le fautuaga a King Pola. A ia pei o le ki o le moliga o ki a ping. Ki a pa. Le le. A le ala ka ko maua sa o fai mori nge taeao. A ia lelei e anga manuia mai le kou weekend ma le faiga o kou paloka nga iai. A Ka Ia, fai ka lo fai lelei pa. Ah, Ia. yeah, and nga fai foi latou. Ah, fai Oh foi ia, ono tausaga, ono tausaga. Ia. Se i fai foi le isi vaega. Ia. Po o le a se tatou tilotilo ma le Yes, tatou. yes, yes, yes. O suiga na e tatau ona i ai foi lenei soifuaga o tatou i ai. Ah. Ia, ia, lelei. Ia, o le a tatou faasolosolo. Ah, ua leai ni pisi le faaiuga o le vaiaso. Ia, faafesiligia e lau susuga i le alii aoao, ia, pisi masani lava foi i feau ma galuega, aua a le usu ua le totogia foi le pili a le, Sao, le sao. totogia foi pili a le palagi. Vevesi lava foi i palota ia, pe la a tu mai le National, tu mai le Labour, o le a ka le faigaluega. Atonu O ia le patia tu mai, ta te usu lava. Ia, e sao. E ae ai i luga o le apefai, maulu i lalo o le fale, maulu i taualuga, e faigaluega lava. Ia, Ile foi ngai fuse ng papa le weekend. Ai sa, ka o le faigamalo foi fai mai, lea la maua atu kou free. E la moli foi. O le pau o le power le mea lea e manaomia e faapea mai ua 50% le pau o le power le mea lea e manaomia o ai lava le faigamalo, o le a le mea tatou te penefiti ai i mea faapea. Ia o le penefiti lena mo tatou. Lelei, o tatou talatalanoa se taimi ona tatou talanoa lea i taaloga. Ah, o lea e faagasolo le quarter final mulimuli lea a Falagi ma South Africa. Ah, E, e, o a mai? Ah, manatua la koe pau lea o le quarter final lea e totoe. Aua leaga lea ua uma Fiti ma Engelani nei i le taeao. Ah, a lea la ua alu lea ua toe 28 minute e totoe. Oi sole. A lea e lead Falagi 22 19 ia South Africa. Ah, leaga na tuli i tua le isi tama Afelika e le i taga le afa taimi. Ah, ia oo mai loa lea o South Africa ka alo 14 le amataga o le afa mulimuli. Oi sole. A lea e uma lelei lava koe sau lava le tama i totonu e le ma se ai a Falagi Le ma se- maua. E malosi tele la le au le a South Africa so. Lelei puipui, lelei puipui. Ia leaga o le siampigi lea o le Ah, o le kaukia. ipu o le lalolagi. Ah. Ae tatou faatalitali la po o le a se iuga o le taaloga pe a faagasolo le tatou polokalame o le taeao. Ah. Manaia. Lelei, ia, le atunuu ma le faafofoga mai, e tolu lava ia matou rounds tino lelei lava lea o le a faasolosolo ai le matou polokalame i lenei taeao. Ah. Ia, ae, yeah, ladies and gentlemen, this is round number one. Ua faatonu nei ua ane, ua tatau ona amata le tatou polokalame. Round one. Ae sao lava. Ia, lelei, o le tatou taamolosaga muamua o lenei taeao, a tatou talatalanoa i le tulaga o i ai foi ia, o taaloga, a. Maea taaloga. A, ko mai mo i nisi o taaloga o le faaiuga o le vaiaso. E lei lelei sau makamaka i isi taaloga na o le toa lea na ou makamaka ai. Sole, sole manaia moi lava le taaloga, sole, a. Kaukia. Ko au ki a taaloga le toa sole. Se manaia tele tatou tama taaalo le talavou, la, a, talavou. E ua vaivai sisi tu e le i atoa le tatou au. Ah, ia ua le sa i sa i sa i out ia isi vaega lelei. Tama taalo lelei a le tatou au. Yes. Ua le le taalo. Yes. E sa. Ia e matautia ia le puipui a le tatou au lea sa i ai. Ia ua le world champion ia ah, Australia. Australia. Ah. E fai fai ke ka milo a ke o koe fai no foi a. Ah. Ah, ua lana. Ia sa ua langa nga fai no ka ko ma Australia le ipo la le ko sa ne kia ko ngi. Ah, ia ko ai matautia le. Ia fai mo le tatou au. Sia sa. Sa au faapea au ai luga o au o ai ia. Ia, ia. Ah. Ia, ia. E pe oo i se mea o 60 ai. Ia, sao. Ia. Ia, e faafetai i alo o le atunuu. Faafetai i le Ia. tautua atunuu. Ia. Sao la. Ah, e taaloga. Ia. A sau tagata i taaloga tavai. Se se loo mimika i alo ia o Samoa. Se fakatalavou o kama le o sole a sole. Allah sao sao sole. E fulu peki la. Sole a si kepu mai le kangaka ali. Ai lelei a le kaka i luga o le Atalanta. Ah. E sa. Leai se polo pau. Leai se polo pau. A le le ia Garcia ia. Ah, ia langa le mo mai ngei le la ka alo ma ka ma le au malosi New Zealand. Kiwi. Ia wale ngau faalogo i le taeao, o lea ua i nei. Nga le ua mai ka ma le la a saogi mo le kaaloga le fai i le pa. E tolu e ta e tolu e taaloga ia ou te faalogo lea e fai. Ma e kaaloga sole. E Ma e kaaloga. Tatou o New Zealand, o ai foi o Tonga. Ia. Ia ma e ma Papua e po o Solomona. Sa ola sole a e manga ia mo ia ali. Alu aso akoa i o Eden Park le. Skoanga. Picnic, picnic a kou i o i le Eden Park. Ia. O tickets uma tatou taaloga ia mo le faafofoga mai le atunuu le manu le ua talanoa le polokalame i le taaloga. Maua uma tatou tickets i ofisa o le Pacific East. Ia, ia. O Tāhuhu, o Tara Mangere. Ia, la e se kākou o e lagolago le taaloga. Ia, ia, ia. A fiso ke alu i le taaloga. E. O ia ma le weekend nga uma ke le nga. E, sa le alo. Sa, e. Ia, aua o lea foi na faatalanoa nisi foi o taaloga ia o mea o siisiiga sa fai i Tavai. Ia, o lea foi sa taumafai ai foi ia le grandson a le Afioga i po o le Susuga ia Fiso. Na mai le Ia, faafetai atu mo le faafesili. Ia, la muamua ou tali atu i le sa fai le Oceana Youth Under 23 i Samoa. Sa faataunuuina i le vaiaso na tea nei. I Ausetalia, Niu Sila ma ia sa auai atu ai foi nai tamaiti Samoa sa latou represent ina Niu Sila i lea foi taaloga. Ia sa faafetaia le taumafai foi ma le i le tatou, tusa o lea tatou te o atu nei a o tatou o Niu Sila, ia o tatou o Samoa. Ia o le malie o le mea ina ua oo atu ua matauina ai i lea foi taaloga, na o taua atu i Niu Sila, a o tamaiti Samoa. Samoa. Tusa o le mitamitaga lea foi na le pe a tilotilo. Faafetaui ai Samoa mai Samoa. Mitamitaga lea tilotilo i o tatou tagata foi na le, o lea na o taua atu i Niu Sila a o Samoa. Ke o tamaiti Samoa. Ia ae se i faaauau la o le tala ona o le tamaitiiti lea na matou o i lou Ia sa manuia lana taumafai sa maua le pine auro. Oh, malo, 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 malpaki, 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 malpaki. Si alo Samoa sa la kauvā i le la division. Oh. Ia sa faaauau pea la le tala lea sa toe fai foi lea o le isi o le national la sa fai ananafi i lalo i Hamilton. Hamilton. Oh. Sa auai atu foi la ma o atu i ai. Ia o lea la ua le koki lau kama lea i le lako division i le national Ua le pine auro ua record. record. So, mai se spark, mai se spark. Oh, sorry. Ai, yes sir. Ia le Yes sir. viiga i le alii o le mua e ave. Yes. Ia ua loka mafaufau le i ai, a i ai loa le mea e tau vaai atu e tau vavala mai le tamaitiiti. Ku vaelua loa kulei O le forward a, a tavai. Io, e forward, kau tuluma, kau tuluma le mea. Manaia. Malo, malo. Malo, malo. Malo le tapuai. Tapuaiga a le atunuu, ia ua Faiva. O fea lava kau ke i ai, ia kau ke lagolago a mo alo ma fanau, tatou Samoa ma pei e foliga mai o tatou Samoa e kalegia uma a tatou. Pau lava le mea o le tatou expose tamaiti i tele o taaloga ma tulaga faapena e maua ai le lumanai o le tamaitiiti ia, maua le $2 e totogi ai le tausia ai lona olaga ma lana ma lona aiga. Maua suka ma le falaoa. Yes, totogi ai le pili ma. Yes. Manaia moi a la sole. Malo. Sa matua iloga kākou Samoa le mea lea o siisii ua mea mafa ale. Ia, sa maua o le avanoa sa ma talanoa ai ma si tama o Tuaopepe. Oh, Jerry, yes, Jerry. Manaia tele le taumafai o o alo ma fanau Samoa i lalo foi o le taitaiga a si tama i lenei taimi. Leai se taaloga foi na le faava o Malo e le o ai tatou tamaiti e le maua ia lekoti fou ma pine auro ma tulaga faapena. Ia fai mai si tama, e le fia sau lau atalii lea ke sai. Fai atu, io fela lalai atu ai si ou atalii mo lau i'a mea ia e te nofo mai. Ia aka si tama fai mai leai, aumai le tama i nei, sau e kolegi nei, o matou nei, tolu kolegiga i le aso. O le taeao, aoauli, afiafi, taeao, aso uma faapea i solo. Ia o ai la se isi e toe taalo ia Samoa i faatinoga o latou koleniga ia e oo foi la le aso e faatino ai le galuega. Ako ai luga sau ua le koki le mea. Breakfast, lunch and dinner. Ia, e faafetai foi i matua alii i le support i tamaiti alii. Aua a le malosi le support a matua, e le mafai foi ona ausia e tamaiti mea la e moemiti i ai. Matua. Malo. Ai tele lava. Soli. Lelei, ia, o nai vaega na i taaloga o le matou round muamua lena, lea ua 25 Fanagi ae 19 Aferika. A o lea ua toe fia 22 minute le toe. Toe lua la minute score loa. Malolosi o le malolosi o au ia sole. Lelei, ladies and gentlemen, this is round number 2 o le matou tamasaga lona lua lenei. Ua faatoina fiso. Ia. Tau ua amata le tatou tamasaga lua. Tamasaga lona lua. Round two. Ia lelei, manu lea ua faatasi mai le susuga i le failitisi aua e tatau foi ona i ai nai fautuaga foi lele po o a auala e mafai ona faasao ai ia le tupe i le taugata o le eletise. Ia o a foi auala e saogalemu, leaga e tatau ona saogalemu tatou ma le eletise alii. Ah. Ioe. Ai lau fesili, ai lau fesili, ia, lea ua tatou feiloai ma le professor o electrical. Ia, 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 ia. Ia, o le a, e tatau ona i ai ni tau ni matauila foi e tatau ona faaaoga e tatou tagata e sefe ai le power, ah, pe sefe le tupe. Ia. Ia, faafetai atu mo lau faafesili Faumuina. E manaia tele lau fautuaga foi gale e tagatagai ai le atunuu, silafia ai ma iloa nisi nei o vaega. O le vaega muamua mo le saogalemu, o le vaega lona lua mo le sefeina o se seleni. Tusa o vaega nei e tilotilo i ai, aua o aso nei ua taugata le soifuaga. O lea leaga o tau nei tau uu mai nai tamai mea nei, tilotilo tagatagai mai Samoa. O le matauila tuai lava lea lau fale, lau le taua le igoa o le tama lea o Noa, leaga e pei o Noa o tua atu. Ke le iloa po o ai le isi i luma mai o Noa lea sa i ai le tama lea. Ia, o le tama lea sa top foi na ia i ona taimi. Le tama lea, ia ae aluai aluai le olaga. Ia ua matauina ai foi, o le ai uila ia o le tama lea, ma e le umi sona aoga. E le umi le aoga. Ia, e le umi tele. Ae sa top lava foi i aso ia. A o le taimi nei, ua le o toe... Out of, Ia, ona sauai sauai, ia, ua omai foi lea o papalagi ma lea tama lea, e tau o le Spyro, e tau o le energy saver. Ia, ae e sili atu la le tama lea nai lo le tama lea. Faatusatusa le lua lea, spaghetti. Spaghetti. Vai makauila i ka e ia olua. Ia, mea au ke popole ai ai. Malia o le olaga lenei, Tavai ma Faumuina ma Manase. E le o momoe foi lau fai molia, o la sailiili foi latou, osiosi le latou peni po o le a se mea e sili atu, sili atu, sili atu. E oo mai la le taimi lenei i le 2003, ia ua i ai la le isi lea foi lea matauila fou lea ua i ai. O le matauila la lea ou te fautuaina i o tatou tagata, e manaia ae faaaoga le matauila lea. O le tama la lea o le EED, ah. Po o le LED la. Oi, o le LED. Oi, o le LED. Advantage po o mea e sili atu ai lau tama lea i lau alii ia. E umi lona aoga, sili atu lona malamalama. Ma se tama'i pao ae manaomia e le tama lea. Tusa la o le mea la lena lea e silisilisili ai le tama lea agai loa lau alii ia. E fautuaina la le atunuu, a faapea ae faatau le tama lea, e i ai taimi e fai special taugofie tama ia. A o le tama lea foi na le taofiofia ai le mea lea o le tiga o lou ulu ma e vili soo ma le faimoli ma pe a faapea ae faaaogaina le tama lea aua e umi atu lona aoga, sili atu lona malamalama. Ia, a o le sefe o le power le mea e sili ona taua mo tatou uma e fesoasoani e sefe ai le $2 i lea aso ma le aso. O se tau soso atu na ma tali atu i lau fesili a lau Afioga Faumuina. A o le LED e maua ai so o se fale, maua i supamakeki, maua i fale ia Bunnings, Mitre 10, ia o fale na e maua ai tama ia LED. Ua lua maua uma le igoa, ua lua maua le igoa o le Ah, e le o lea ua faapea o le EED, ae le o le L. foi lou. E le o le EPC o le Tama foi lea ua fau ua fau o le tama foi o moli foi e tolu lagu. E tolu lagu o moli faapea se isi ai e i ai le lagu samasama, e i ai le lagu paepae, ma le lagu paepae ma. Ua sa foga le mo le silafia aua e lau se fale e taga'i ai e matauila ke vaai ko sasama isi, paepae isi, paepae ma isi. O le lagu samasama la ngai ka o le warm white. O le lagu paepae ka o le cool white. Ia ma le lagu paepae ma ka o cool daylight. Oi, oh, get daylight, daylight. A faapefea pe a la pe a ke ua red light. Ke ua red light. Ai se se la ko ka moli le red light. Ka red light a ticket lo. Red light a ambulance lo. Sole ai. E ma ia sole. Ua maua ka ko mea o ngā ke ka au sole. A le taimi foi lea e faaaoga ai le power. E aua e ou te faalogo i taimi e taugata ai le power. Ia, faafetai atu Faumuina mo le fesili lea. O i inei i Niu Sila, e pei e latou te control ina le power. Pei a oo le po, ia tau lea e latou le mea lena o le off peak time. Pei pei a oo le ao, ua tau e latou o le peak time. O le ao la i inei i Niu Sila, o le taimi pito sili lena ona tele le power e alu ai. Mo se faataitaiga o lau vaivela. O le vaivela, e ki mai e le Malo. A oo le po, faatoa ki lea e le Malo le vaivela. Ae a oo le ao, ua tape. O le agaga o le mea lea a le Malo, e faaavagavaga le power e faaaoga i le ao i fale, fale, fale faumeafale ma fale tetele. Ae a oo la i le po, ia o le taimi lena faatoa, tusa o le taumafai a le Malo foi lena e faasoasoa le power ia lava le power mo fale faigaluega ma fale tetele ma tulaga faapena. Tusa la a i ai mea taua foi na tai pei o le tagamea, mea o mea o mea e fai, e manaia ae faatino mea na i le po, aua e cheaper foi lona rate i le po. A lea tau o le o le o le o le o le off peak time ma lona rate. A ia a oo la i le ao, ia e taugata foi lona rate i le ao, ua leaga o la ua tau fai o se tau faamalamalama atu lea o lea. A o le mea sili ia silafia e le atunuu, o lau vaivela, e tape ma ki mai e le Malo. A mea la tele o aiga a leaga le vaivela ua vili mai, o fai atu vili le Malo, e omai muamua latou e siaki le latou laina. A aua leaga o latou e kia ma tapeina le vaivela. Taimi nei lea faatoa taumafai e tau sui laitiiti foi lea ia. Ae o le mea tuai ma le tele o fale o aiga, o lo o control mai pea e le Malo le ia vaivela ona o le agaga lena o le Malo e faasoasoa le power, ia lava le power mo fale faigaluega ma fale tetele a le Malo. Malo, malo. Sole ai. Ua maua foi la sia mea fou alii e control mai e la ka ko vaivela alii. Ia ma le isi mea foi lele e le iloa e tatou e fai tatau ona fai le taga mea i le po. Fai le po, ia. Ia o le taimi o lea e le tele le power. Ia, e taugofie ia le eletise. Ia faatoa ave loa le kaukau i taeao. Vai la lua whakamala kere wa lua le kere angu lua usu kai au whai lua ka ngā mea a le ana whakairo o le pō kau whai i le sole O le big time. O le big time na le. Ia ma Faafetai tele lava. Ia. Ia o Electrical. Ia faafetai lava mo le ma 100% fautuaga nei taeao Valeni. Malo faafetai. A uma na mai loa le telefoni a le Amosa Electrical mo le atunuu la e fia maua le fesoasoani. A o le matou talosaga mulimuli, ladies and gentlemen, this is our final round, round number 3. Ua toe faatuina ua fiso. Faauma loa, faauma loa. Ia, aumai se kou faamalosiau mo le atunuu e maka le tatou vaiaso faamolemole. A. Ia, o le a se... Ia lau susuga. I. O lea ua malo o lenei aso, ua lea foi ke huka. Faafetai tele alii mo le faaaloalo sa lilo manatu alii o le a amanaia mai si toeaiina alii le polokalama alii a lea faafetai. Ne i alofia le lua polokalama e tagata faapea ua sui nei tagata ua omai i le lua polokalama. Ia faafetai tele Samoa i le faafofogaaga o lea foi ua faafetaia foi ia alo ma fanau nei i tupu ma tamalii o le atunuu ua o latou faatagisia ni fesoasoani foi mai ia matou foi nei ma matou foi auaunaga e fesoasoani mo aiga taitasi, mafai ona sefeina ai le saogalemu ma le soifua lautele o tatou tagata Samoa, ia ae fesoasoani foi mafai ona sefeina mai foi se seleni mai o itu ia e lua e sili ona taua foi ona o le puipuia o le saogalemu ma le sefeina ai o se seleni i nisi o vaega. Ou te iloa e tele lava nisi mea taua e fia talatalanoaina ma faasoa ai, ae leaga o le taimi e utiuti. Ia o le mafuaaga lea ua na o nai mea laiti lava ia e foga le amatamata ai, a o se isi aso maua se isi avanoa e mafai foi ona faasolosolo atu nisi ae faafetai tele i le alofa i le atunuu ma manatu tulaga faapea mo ni fautuaga i se mea e au i ai le malosi o matou foi nei ma le matou auaunaga e fautuaina ai le atunuu i vaega faapea. Ia o lau lea tau soso atu ae maua teleina ia. Yeah. Don't worry, be happy. Be happy. Be happy. Yeah, be happy. O le faamalosiau lena mo tatou lenei taeao. Ae i ai le makou pese, fia usu le makou pese, leaga e le mafai ona makou tuua le polokalame le usu le makou pese lenei o le a faauma le polokalame lenei taeao. Ah. Pauta o le mea matua lelei ma le matagofie naua. Uso pe a nofo faatasi ma olioli. Pauta o le mea. matua lelei ma le matagofie naua. O uso pea nonofo faatasi ma olioli. Auē, tafia miti e, miti miti, miti miti Sauai o le happiness. Samoa e, o la Favae lena. Pele o le tino, a o le agaga, le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. E te pisa loa, e te pisa loa, o pisa foi. Hip hip, hip hip. Happy birthday, Emujora. Ia, ia, ia. Malo faafetai. Mo le faafofoga o le tatou polokalame taimi ma le tua man i na vaiaso pe a aulia le alofa ma le agalelei o le talo matai le lagi le tautua le Samoa 15 ma 3 a mo.